أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Дала Джалла шаънуху боху: «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون». Бакъала АллахӀ Дела Шех кхаьчарций а, дика хилчарций а цхьаьна ву Ша боху. Дала царех дойла вай. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Шаьш кхоьллира боху дуккха жинех а, адамах а жоьжартан. Жоьжарт бакъ хьакъ буй хуур долуш, хууш шайна азаллехь дуьйна дӀа. Стаг дакъазвер вуй, ваций Далла хууш ду. Муха нах бара уьш, церан дегнаш дара, церан хьекъалш дара, дегнаш дара, ойла еш доцуш. Церан бӀаьргаш бара, Далла тӀе нисдош долу Делан билгалонаш гуш йоцуш. БӀаьрса ду церан, амма Далла тӀе нисдош долу хӀумаш ца го царна. Церан лергаш дара, хазар дара царна, кхидолу хӀума хезаш бу уьш, амма Делан аяташ, Делан билгалонаш уьш ца хеза царна. Лерг хазар чухула, коьрта чу ца догӀу царна. Коьрта чу деъча а ойла ца йо цара. أولئك كالأنعام. И тайпа нах хьайбанаш санна бу-кх уьш, боху Дала. بل هم أضل. Хьайбанел сов тилла бу-кх уьш. Ай, вайна хьайбанашна юкъахь йолу башхо вайна Дала хьекъал делла хилар ю-кх. Вайл андира хьайбанаш ду вайна, ма хаъара. Вайл чехка хьайбанаш ду дуьнен чохь. Вайл даккхийнаш ду, кхидерш ду. Амма вайна царна юкъахь йолу башхо вай хьекъал долуш хилар ю-кх. Амма хьайбанаш вайл и тайпа нахал, нах эцу хьайбанал сов тилла бу, боху Дала. ХӀунда аьлча хьайбанна шен пайдан дерг доцург хаа дела. Хийлаза хьайба шен кхерам болуш долу хӀуманга ца доьдуш юхадоьрзу, хийлаза хӀокхунна дага муха деана хӀума оцу хьайбанна лардала хаьа. Амма адамашна, дукха долу адамашна шайна хууш лаьтташехь хийлаза галдаьлла хӀума долуьйту цо, боху. أولئك هم الغافلون, и тайпа нах гӀопал хилларш бу уьш. ХӀорш Ӏашнехь хаьан дӀа а яьлла, дала а делла, жоьжахати чу гӀур берш. Нававис боху, ахьмакъ бохуш волу стаг, ахьмакъ Ӏарби маттахь Ӏовдал ву-кх, жахӀил сонта стаг ву, жахӀилигахь Ӏилма дац. Ахьмакъ Ӏилма даа долуш Ӏовдал верг ву. Я цхьа а тайпа хьекъал доцуш ву, я хьекъал, Ӏилма долуш шегара Ӏовдал хӀума дуьйлуьйтуш верг. Нававис боху, эцу ахьмакхо Ӏамал йо цо, ما يضره مع علمه بقبحه. Шегара Ӏамал шуьйлуьйту цо, шена зене йолуш, шена хуушнехь и гӀо дуй, и зене дуй. Ӏелас боху, Дела реза хуьлда цунна, турпал Ӏелас боху: ليس من أحد إلا فيه حماقة, бо. Цхьа а стаг вац шегахь цхьацца Ӏовдалалла йоцуш. فبها يعيش. И шен Ӏовдаллица ваха а вехи, боху. Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, шена аят хезачу хенахь: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم, бохуш аят хезачу хенахь: хӀей адам, хӀей стаг, Делан хьокъехь хьо галваьккхинарг, хьо тилвинарг, хьо дӀатилвинарг мила ду, хӀун ду те аьлла, аят шена хезачу хенахь, Ӏумарс элар бо: الحماقة يا رب, Ӏовдалалла ю хьуна, хӀей Дела, элар бо. Хийлаза динехь я дуьненан дахарехь стаг шегара Ӏовдал хӀумаш долуш ду-кх вай, дерриш а. Масалан, и хьалха имам волуш, соьл хьалха, соьл тӀаьхьа, ша кхузза йитина, зуда йитина олий, хийла нах тӀебоху, дуьйцуш лаьтташехь. ХӀунда йитинера аьлча, цу Делара шегара оьгӀаз ваханчуьра. ТӀаккха хьо оьгӀаз ваханчуьра ца Ӏовза аьлча, ахь хӀунда ца Ӏийна, вуьшта ца Ӏовза аьлча, зуда йиталуш ма яй. Кхузза хӀунда аьлла аьлча, ала дала жоп дац. Хийлаза нахана тӀе а хууш, хӀинца юха кхачалур яцара техьа бохуша, тӀеоьхку нах имамана хьалхетте а. МужахӀида боху шаьш Ибн Ӏаббас волчу хенахь, цхьа мажлисехь хиъ Ӏаш дара шаьш боху. Цхьа стаг тӀевеара боху: «Я Ибн Ӏаббас, Ӏаббас кӀант», Ӏаббас Ӏелам стаг хилла, Ибн Ӏаббас. «Ша шен зуда кхузза йитина-кх, ша хӀун де хӀинца?» аьлла. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, хӀумма а ца олуш Ӏаш вара боху. Гондахь болчу нахана моьттура боху, цо хьажалахь, моьттаделира-кх нахана, юхакхачо там бара цо аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса элира боху: «Шу шайна тӀеоьху шу нах, шайгара цхьа Ӏовдалла а йолуьйтий, кхузза зуда а юьтий. Юха шайна аяташ даладо аша: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Муьлхха стаг Делах кхерехь, цунна кӀелхьарвала меттиг Дала лур бу-кх аьлла долу аят даладо шайна», боху аша. Амма хьо, ахь кхузза зуда йитачу хенахь, Делах ца кхаьрра, لم تتق الله ولم أجعل لك مخرجا, хьо Делах ца кхаьрра, хьуна кӀелхьарвала меттиг суна ца карайо хьуна. وعصيت الله, Делана Ӏеса а хилла хьо, хьайн Ӏовдалалла дӀа а йоьгӀнахь, иза Ӏовдалаллин тӀаьхьа а хӀоьттина, и зуда а йитинехь, и зуда хьуна юхакхачалуш яц хьуна аьлла. ХӀунда аьлча хьуна ца хезна Къуръан чохь: إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Вайн хӀожа балдас хьехам бечарна хаза а хезна иза, муьлхха стага шен зуда юьтучу хенахь цкъа кхузза цӀена а ялийтина, кийрахь доьзалхо вуй вац хьаьжна, доьзалхо валахь, доьзалхо вахьа а вилийтина хьайн цӀахь, тӀаккха йитийла аьлла, ца хезна хьуна аьлла. Ая, вайна хууш хӀумаш ду уьш, вай лелош хӀумаш ду-кх уьш. Я кхечу кхин хӀумаш ду вайгахьа декхарш. Массарна а хаьа вайн Дала Къуръан чохь: إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Шаьш цхьанна юхалург ахча луш хилча, дӀаяздойла аша, эшахь теш хӀиттавойла аша. ХӀоранна а хийлаза, суна бегӀал ма ца хета, хӀара тхан гергара вара, кхидерг дара, вовзаш вара, хьуна дӀаязо, я теш хӀиттаво, шайн бегӀал ца хеттара олий дӀа а лой. Юха жима хан яьлла, я декхар хьадала хан жима тӀехь яьлча. Цхьа гӀиллакх ца хуьлу вай, цхьа оьздангалла ца хуьлу, гергарло дӀадолу, вовшийн лерам дӀаболу. Дала хӀара бохуш лаьтташехьа, хӀан-хӀа аьлла, вай Ӏовдалаллин тӀаьхьа а хӀуьттий, хийлаза и гӀалаташ дуьйлу вайга. Я, масалан, машенаш тӀехь ду-кх вай дерриге, машенашкахь ду вай, хӀора стагга дукхахверг атталла хахка хууш вац вай, и шен хахка хаар, и машенах кхетар кӀезиг стаг мел ду, и Ӏовдал хахкарал сов долу стаге. Хийлаза нах бойу вай, ара а долийна. И машенаш чекхкхаьчча, нахана тӀекхаьчча машен, ши машен дуьхь-дуьхьал кхаьчча, хӀетте а цо деш долу зенаш, цо байина хилла болу нах, цо заьӀапе бина болу мах хьахетарехьа, вай тӀом болуш ца хилла оццул дукха зенаш. Амма вай и дӀалеладо, вовшахкхаьчча хенахьа, юха цӀе къуьйкъий, хьала дӀадерзо деза-кх олий, кхидӀа нах вовшийн ца летийта нахана юкъахь маслахьат дан деш стаг юкъа а волий, бухахь болу шен стаг бина хилла болу нах къонахий а хуьлий, ийман чохь хуьлий, и дӀадоьрзу. Стаг хаа хууш вийна волу стаг вен йиш йолушехь вуьту вай, 100 эмкал яккха йиш йолушехьа иза гечйо вай. Амма и хьал дуьнен долчу заманчохь стаг верас шен хьакъан гечдина цо. Шен хьадеха йиш долу хьакъ а, ша дан дезаш йолуш долу хӀума, Делах кхерар, Делан дош хьалаайина шайн дехар дича, гечдина, амма гечдарх ца тоьа оцу стеган далаца йолу юкъаметтиг а, юха къематдийнахь жоьпаш дала деза вай. Юха хийлаза, хьалха хийла юкъа хӀума деана дӀадерзинчу хенахьа, молланаш юкъа а бевлла дӀадерзо дара бохуш хӀумаш ду. Молланаш юкъа а бевлла дӀадерзор ду, дуьнен чохьа кхидӀа болу бехке боцуш хила болу нахана зулам ца даийта. Амма Далла гергахь долу хӀума стаг дӀадерзо цунна хало а хир ду, хӀунда аьлча нехан цӀий, нехан хьакъ, заьӀап винехьа, и цуьнан хьакъ, буха байш диснехьа, иза байшин хьакъ, уьш дерриге жоьпаш дала дезаш, дийца дезаш хӀумаш ду уьш къематдийнахь хӀетте а. Муьлхха стаг 190 километр машен хахкаш, и мел дуьхьал тӀеэцча гуш ду-кх вайна. Вайна ца хаьа, цо 190 километр машен хаьхкинехьа, цо цхьана секундехьа 50 метр некъ бой. 50 метр цо хӀора секундехь некъ беш хилча, вайна дуьхьал цхьа хӀума иккхинехь, я цхьа хьал хӀоьттинехьа, вайна ойла е 3-4 секунд еза. Ойла йинчул тӀаьхьа тормоз таӀо еза, тормоз таӀо еза, и тормоз таӀийначул тӀаьхьа машен саца а еза. Иттех секунд хьала ваха еза вайна, кхин сов ша ца езахь. Иттех секундехьа и машено ах километр некъ бо. Вайна ах километр гена дахьа хӀума хууш, къасталуш нах дукха хир бац. ЛартӀехь бӀаьрса доцуш хир болу нах а хоьхкуш го-кх хьуна. Муьлхха стаг 60 километр хаьхка хила аьлла меттигехьа, цо 20 километр машен сов яккхахьа, и авари цунна хир ю, аварийный ситуаци цо создать йир ю аьлла, 60 процент сов йолу цунна. Цо 100 километр сов яьккхинехьа, хӀетте а. Амма вай Ӏовдал ду, вай хохкар ю-кх. Хуучара гӀехь ларлуш хахка, ца хуург, ца хуур сов мел долу кхин Ӏовдал хоьхку вай. Цаьрга хахка а хохкий цӀахь болчара, царна машенаш лой, тоьлла. Нехачарел тӀаьхьа ца бисийта ара а боху, юмаше вайга эга а уьйлу. «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», боху, шаьш шайн синош халкъ ма хила, халкъ хир ма гӀерта бохуш. Иштта чехка машен хаьхкина, стаг дӀакхеттехьа, цо ша шайн са дийна санна жоьпаш дала деза хилар герга ду цунна. Я доьшуш бу вай школехьа, и школехь бераша. Вайна цхьана хенахьа гӀазкхи мага а ца мегга, бойуш, кхерош, цаьргара дакъош хӀума а хьа а яьхна, аракхийсина-кх вай берриг бахьа а баьхьна. ХӀинца ишколе дахча, шайн бер гӀазкхи хьехархо хила лаьа вайна. Я дарба дан вахча, бухьа хьо тӀелоцуш хи дегга гӀазкхи хила лаьа вайна. А вай оццул сов хьекъал долуш долу вай, вай хӀунда дац царел тоьлуш? Дац вайна Ӏилма, и Ӏилман хьоьхуш хила долу хӀума вайна деза ца хетара. Хийлаза ишколехьа хьехархочун, царна дешархочун дов даьлча, цӀахь болу наха хьехархочунах лата боху. Шайн дов хӀунда даьлла я тоьххехьа, тоха хӀунда тоьхна. Хьалха вай Ӏилмангахь мелла кхиамаш бечу хенахьа, вай цӀахь болу доьзалхошна тохара, цхьа хӀума дацахьара, хир дацара олий. ХӀинца вай хьехархочун тоха доьлху. Ӏарби пачхьалкхехь воккха Ӏелам стаг ву, экономика хууш. Цунна ма-хаъара, Ӏарби наха готтар тӀаьхьабисна бу-кх дуьнен чохь Ӏилмангахь. Ӏилма дан а ду, хьеха жайнаш а церан библиотекехь. 400 эзар церан жайна долу заман чохь, хӀинцале Европехь эзар дацара боху библиотекаш. Эццал яккхийра библиотекаш йолуш, шайн хьалхе дуьйна шайн дайш, вара дайш, Ӏилманга къа а хьоьгуш, Ӏилман совбуьйлуш, церан Ӏилма хьа а эцна, хӀинца Европехь болчара шорта шайн Ӏилманаш кхидӀа а кхиамаш бина Ӏарбой бу уьш, хӀинца тӀаьхьа бисна уьш. ХӀара стаг боху, ша вара боху туркойн махкара лакхара профессорш а эцна, Ӏарбий лакхара дешаран университете вахара ша боху. Шаьш чудевлла, шаьш кхин хӀума дацахь, даккхий нах ду шаьш, профессорш ду шаьш, меттах дӀаболуш бацара боху. Меттах дӀа шайн къамел сов цхьаъ ца дира, хьа-хьа-хьа, хьи-хьи бохуш, шайн бела а боьлуш, Ӏаш бара уьш боху. Юха дукха хан ялий, шаьш туркойн махка дахара боху. Туркойн махка даханчу хенахь шаьш шу ма делла гӀарт аьлла хьалагӀиттар боху дешархой. Шаьш хьалуш долу хаттарна жоьпаш луш, шайца лерам а болуш, иштта хьал дара боху. Цундела боху цо, шайн иза хьехархошца, цара хьоьхуш долу Ӏилманца бала боцуш долу шен къам мичахь ду? Иза хӀуманна, Ӏилманна мах хууш, хьехархошна мах хууш болу туркхой, хӀинца шаьш кенаш дан болабелла уьш, хӀинца спутник хьалаяхийтина цара, юха машенаш болабелла уьш, юха кхин хӀуманаш еш бу уьш. Егги шайна езаш йолу хӀума шаьш еш бу уьш. ХӀунда аьлча цара Ӏилманна мах хаа дера. Вайна ца хаьа, вай ваьш хӀумма Ӏамош доцуш, Ӏилма Ӏамош доцуш, дӀадахчий вай чӀогӀа дика дехар ду моьттуш вай ду. Муьлхха стагана ша ишколе бер дӀахьажийчахьа, цигахь хьехархочун бала бу, цара Ӏамо дезаш ду, цара ца Ӏамадо олу вай. Масалан, класс чохь 40 стаг хилча, цхьа урок 40 минотехь дӀайоьду, хӀора стагана цо цхьацца минот лур ю-кх. ХӀора беран цхьацца минот тӀе а вахана, вистхила йогуш ву-кх хьехархо. Пхи урок хилча, дийнахь 5 минот ю иза, 10 урок хилча, 10 минот. 10 минотехьа цуьнга хьан бер ахь бохучу кепара Ӏамалур дац. Бер шайн цӀахь болчара кхидӀа цӀа беанчу хенахь Ӏамо безаш бу. Цара хӀун до те, хӀун ца до те, цара еш йий те, ца еш йий те, шайн ял-ял хӀуманаш цӀахь балхаш биний те, ца биний те бохуш, вай иштта тӀаьхьа ца долахьа, вай хьалха Къуръан чохь Дала дийцина хьайбанаш санна дӀахӀуьттур ду вай. Вайна нахаца цӀийца хьала вахьалур дац хьан хетарехьа, наха хӀинца деш долу кеманаш вайна, вай дале кеманаш юкъара дӀадойур дара. Вай иштта ду. Цундела Ӏовдалаллаш йиц ца йитахь, вай гена гӀур долуш къам дац. Вай наха дацор ду. Цундела шайн ойланаш а йина, хӀара хӀуманаш цаьргара ма дийлийта, бер ишкол даханехьа, цуьнга дешийта. Кегийра бераш 15 шо кхачий, машенаш, яккхий машенаш тӀе а ховш бай ара ма баха. Царна машенахь ара ца бовлча, цхьа а хир долуш хӀума дац шуна, я 20 шо кхаьчча ца бовлча хӀума дац шуна. Бер ара а доккхий дона, лар тӀе хьавогӀуш волу стаг дуьхьал машенаш ма етта. Кхидолу хӀуманаш, иштта вай дита а дитина, хӀума ца дахьа, вай гена гӀур долуш къам дац. Ӏийса-пайхамарга элира боху: «ХӀей Делан пайхамар, ахьа велла хилла волу стаг денво-кх», – аьлла. Вай ма хаьа, Ӏийса-пайхамарна стаг денво ницкъ белла хилла-кх Дала шайн пурбанца. Во, Делан пурбанца, аьлла цо. Нахана и пайхамар хиларе тоьшаллина цуьнга денвайтина хилла Дала. Ахьа бӀаьрзе воцуш хилла волу стаг бӀаьрса доуьйту аьлла, доуьйту Делан пурбанца аьлла. А стаг Ӏовдал хиларна дан хӀума дуй хьан аьлча, «هذا الذي أعياني», иза со кӀелвитина дан хӀума ду хьуна, сан цуьнан дан хӀума дац хьуна, элира боху. Стаг ша хьекъал ойла а йина, жимма шен хьекъал далахь, хьекъалехь Ӏилма Ӏамо деза, хьекъал хилча ца тоьа, Ӏилманаш хаа дезаш ду нахана. И хӀума ца дахь, вай гена гӀур долуш хӀума дац, вай декъа ламазаш дича, вай дика бусалбанаш хир дара, амма ламазаш а деш, дуьненан Ӏилманашкахь кхиамаш бан безаш ду вай.